Hello guys, the Chana Village is the back. Apni khan ke aji jankari dibo thaka tu aji ahi paise moi Green Haven Resort te. Apni khan la yate resort te aji ami khan ke invite kurisile. To ami khan ahise video banabole. To apni khan sai thaka nisna Green Haven Resort. Itu apni la 10 Mile area te ase. Apni Jagun pra ahile left side te ase. Apni dikhi pabo itu jaga tu. Apni khan sabo pare jaga khan keneka moja ase. Apni khan sabo pare apni khan nije. Eneka eneka jaga mane ekdom stylish stylish jaga khan banaise tai khan. Iman bhal pura sundor pura saf safa ase. Apni khan sabo pare manu buhi kena kha jaga, ene rest kuri kena boha la jaga, ene eneka jaga khan bishi ase. To apni khan sa nisna eta itu khan mane ekdom pura complete tu hua nai. To bhai pura eta complete tu kuri ase lahe lahe. To tai jiman pari ase kuri ase. To itu bishi din hua nai apni la khula. To apni khan ke itu karne jankari dibole ahise. To apni khan sabo pare ephale bi iman design design la ghor khan eneka bhal khan banai rakhi ase. Apni khan sabo pare etia. Ahibi apni khan. Etia ahibi, enjoy loibi, moja loibi, itu la jaga. Eneka jaga napabo apni khan. Iman Arunachal, Arunachal jai thake na. Ahi kena sabi, keneka ase jaga apni khan sai kena, sai jabo itu jaga sale apni khan ke. Hodai ahibo mon lagibo, bhal lagibo jaga. Iman clean, saf safa ase jaga. Apni khan sabo pare itu khan boi. Manu buhi kena kha la jaga khan ase itu dei, itu khan tu. Aru moi kowa tu mane Nagamese bi kobo, Nepali bi kobo, Assamese bi kobo, Hindi bi kobo de. To अहिले जस्तो मैले भनेको थिएँ तपाईँहरूलाई, त्यो यो हाम्रो यो green haven resort न के भन्छ, मलाई यति राम्रोसँग थाहा हुँदैन। त्यसको लागि मैले भनेपछि यो रिजोर्टमा आज मलाई इन्भाइट गरेको थियो। म अहिले भर्खरै यहाँ पायो। त तपाईँहरूलाई यो भन्नुको लागि कि यो ग्रिन हेभन रिजोर्टमा यति नयाँ खुलेको छ, यो नতুन हो, यो तपाईँहरूले देख्नुहुन्छ। यो अहिले जस्तो म जग्गा जग्गा तपाईँहरूलाई देखाउँदैछु, यो पनि एउटा रुमै हो। यहाँ बसेर खानु सक्छ आरामले तपाईँहरू आएर। एकदम मजा जग्गा छ यो, एकदम सलिड जग्गा, मजा। Aru apni khan kowa nisna etia ami khan la etu tu pura complete hua nai. To ami khan la etu complete hobo, pankha sankha sob di rakhi ase, ekdom special hi-fi ase etu resort tu, bishi bhal ase. Apni khan sa nisna etu jaga tu bishi bhal ase. Aru apni khan e dikhi thaka nisna jaga ekdom best, mane jaga ekdom sundor para banaise jaga tu. Eneka moja jaga apni khan ephale aru ekta bostu moi dekhabo, eta swimming pool ite banai rakhi ase. To etu kali ya porsu din para opening ase etu swimming pool tu, apni khan sabo pare etia. Apni khan ke moi dekhabole loi jai ase, apni khan sai lobi ekbar. To etia tak pura full complete to hua nai, apni khan ke dekhabole ase etia. Apni khan sabo pare etu. Etu jaga tu complete hua nai, etu etia tai khan kiba kuri ase, repairing kuri ase etu jaga tu. To apni khan e sai thaka nisna etu jaga etia swimming pool tu etu tai khan etia saf safa kurina rakhi kena olopman kam baki ase, painting senting baki ase, to etu complete kuri kena tai khan yate pani dhalibole ase. To etia moi kowa nisna aru tar pisote ekbar ahi sabi jaga keneka ase keneka nai. Moi khan e jeneka suku para dikhi kena bhal lagise, apni khan bi ahi kena sabi, eneka jaga bhal lagibo etu jaga. Iman sundor jaga ase etu, iman moja jaga, iman shanti jaga, iman best, iman sundor jaga. Iman moja nisna jaga napao de apni khan de. Aru ahibi, moi la piche te ahibi, moi dekhabo aru jaga dekhabo apni khan de. Manu buhi kena jun jaga te khala, etu jaga bi ase. Ahibi, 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 ahibi. Joldi ahibi. Apni ke dekhabo. Etu bhitor te sabi ekbar, bhitor te ahibi, bhitor te ekbar sabi jaga keneka ase, apni khan sabi. Keneka ase jaga? Bhal lagise nai apni khan ke? Eneka nisna jaga kun bi napabo apni khan, yate buhi kena aram se apni khan khai kena buhibo paribo yate. Aru apni khan iman moja moja picture khan rakhi ase tai khan, iman sundor sundor special jaga ase de etu. Ekdom eneka nisna jaga napabo apni khan. Eneka jaga nisna kun bi napabo. Special jaga ase etu. Sabi buhibole iman moja moja chair. Wow, iman bhal. Buhi kena bi shanti, aram, na? Eneka nisna ami khan jeneka eta buhi ase, apni khan bi ekbar ahi kena buhi sabi, keneka lagibo apni khan ke bi. Eneka nisna jaga napabo duibar apni khan. Ami la Assam la bhitor te etu ekta best, best jaga khulise. To guys, eta moi kowa nisna bhai ke yate log kuribole ahise bhai ke etia. To bhai ke moi ekta kotha hudibole ase, aru etu bhai ke tai yate management kure, pura etu resort la bhitor la tai management kuri ase, tai etu bhitor la. To bhai ke hudibole thaka tu moi mane tai management keneka type te kuri kena ahise, keneka kurise, etu ekbar koi dile bhal ase. Etu amar resort tu 17 September Biswakarma Puja dinakhon opening hoisile. Acha. Ami slowly slowly grow kori asu. Amak support lage, amak guest lage. Ami guestok, junbilak guest ahi ase, tahatok good response, good hospitality dibo try kori asu. Aru amar management staff, amar cooking staff hoi gol, sihoti cooperative ase, friendly circle ase. Aru ami ongoing processot asu, ami aru bhal bonam, etu under processot ase. Etu bhalke hoage nai. Acha. Etia just ami cholai asu. Acha. Etia tothapiও আপোনালোক আহি কিনি enjoy কৰিব পাৰে, music vibes ল'ব পাৰে, bonfire কৰিব পাৰে। আপোনালোক জানে কি ঠাণ্ডা দিনো আহি আছে। ইয়াত এভৰিথিং কুকিং পাই যাব, ইণ্ডিয়ান, চাইনিজ, তন্দুৰ, এভৰিথিং পাই যাব। আপোনালোক আহি কিনে ট্ৰাই কৰক, ছাপোৰ্ট কৰক, ৰিভিউ কওক আমাক, আমাক খানাটো কেনেকুৱা, আমাৰ নেচাৰেল ভাইবছ কেনেকুৱা, গাৰ্ডেন ক'ব পাৰে আপোনালোক। Thank you. To eta bhai ke koa nisna bishi thanks bhai, aro apni la resort tu eta notun notun ase, bishi manu najane hola. To aji pora apni la resort tu sob manu gom pabo de. Aro sai thakibi, moi koa nisna resort iman bhal ase. To resort tu bishi best ase, etu moja jaga ase etu tu. Aro apni khan ahi kena taste kuri sabi khana la, keneka ase, keneka nai, tetia kobi moi khan ke comment te. Apni khan sabo pare, etu nisna jaga kot bi nai, aro apni khan ke ekta best jaga dekhabo, kitchen room, kitchen room apni khan ahi kena sabo pare. Iman clean, iman saf safa tai khan, iman sundor para rakhi ase tai khan, iman bhal management sabi tai khan, iman sundor, iman borhia para rakhi ase tai khan na, iman bhal para rakhi ase, milai ke rakhi ase. Nohole tu kunba hotel khan te tu, kunba jaga te tu ekdom rough na, ekdom letera ena, eneka thake na. Hoile bi yate ekdom saf safa bishi ase de, saf safa, ekdom saf safa, mane belek saf safa ase de. Bahut bhal ase jaga etu. Bhai, apni yate kam kore na naki yate? Etu etia ek mah choli ase. Ek mah? Oh, ek mah choli ase na? Apni tu mane cooking la mane head ase hola, cooking la? Oh, acha, acha. To apni ki ki banai ne? Moi apnar Chinese, tandoor, Indian. Indian na? Chinese tandoori bi banai, Chinese, Indian bi banai. Indian, all rounder, sob. Oh, all rounder na? Oh, naan, roti, suti, tandoori chicken wicken sob pao. Acha, acha. To apni tu join kora tu kiman din hoise etia? Mor ek mah hobo etia. Ek mah hobo na? Notun, acha, notun, notun resort hoy etu. Etu notun na? Acha, acha, acha. Etia bhai koa nisna notun resort hoy, aru moi bi koi dise apni khan ke notun resort ase karne. To apni khan ahibi ekbar etu la jaga la maza loi sabi. Apni khan nije ahi kena sabi. Hosa, iman saf safa jaga apni khan kote bi napabo de. Iman clean, iman sundor jaga, iman best, iman bhal laga la jaga ase etu. Iman saf safa, mane bishi saf safa, aru sob phale para tai khan ekdom clean ase de. Sob phale para apni la room ko, kitchen room ko, apni la dining table ko, ji bostu bi na ekdom clean, saf safa, mane alag ke clean ase etu jaga tu. Bishi bhal lagise moi tu de, aru apni khan bi ahibi please, apni khan ahibi etu resort te na, ekbar apni khan ahi kena sabi, keneka lagibo jaga apni khan ke na, ahi kena sabi, tar pisot maza lobi, maza lobi. Sabi, iman clean ase jaga khan na, iman saf safa. To etu karne koa nisna, eta chana wala koa nisna, apni khan please ahi dibi ekbar morom pra etu resort te. Apni khan ke bishi thanks di ase, aru moi la video jiman pare apni khan share kuri dibi, aru I love you.